Happy New Year's. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb pawg ntseeg, cov niam tsev txiv tsev, cov tub cov ntxhais, me hlob me yau, cov tuaj hauv no thiab cov nyob tom vaj tom tsev. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau lub xyoo tshiab. Xyoo tas lawm, kuv twb tuaj muab Vajtswv txoj lus rau thaum peb lub xyoo tshiab. Thov Vajtswv pab rau peb, txawm yog cov kab mob no yuav huam loj npaum li cas los peb muaj ntau yim tau raug cov kab mob no los peb kuj Vajtswv pab peb puav leej zoo, es peb noj qab nyob zoo, raug mob los peb txawj zoo, es peb ua Vajtswv tsaug. Vajtswv zoo tag txhua lub sij hawm, thiab Vajtswv yeej saib ntsoov peb txhua lub sij hawm. Vajtswv yuav tsis tso peb tseg ib zaug li. Kuv ua tsaug uas muaj ntau tus xa message tuaj Happy New Year's, muaj ntau tus xa postcard tuaj say Happy New Year's. Ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem nco txog thiab nej tseem xa postcard tuaj. Tus uas tsis xa los nws yeej xa hauv Facebook tuaj hais tias Happy New Year's. Kuv hais rau nej hais tias xyoo tshiab no tuaj, thov Vajtswv coj peb txoj hau kev, kom peb noj qab nyob zoo, kom peb txhua txhia tus yuav dim ntawm cov kab mob corona no mus kom txog rau thaum peb sawv daws rov qab tuaj sib ntsib, tuaj sib koom ua ke noj ib pluag mov, lossis tuaj pe hawm Vajtswv li qhov qub. Kuv zoo siab ua tsaug peb pawg ntseeg nyob Milwaukee thiab peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plawv qab ntuj, tsis hais nyob Nplog teb Nyab Laj teb cov lawv niaj hnub tuaj xyuas peb hauv peb pawg ntseeg, kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Muaj ib lo lus tu siab mas yog cov kab mob corona no tau ua rau peb Hmoob ntau tus neeg tseem ceeb tau tag sim neej, tau tso lub ntiaj teb no tseg, yog kev tu siab. Tiam sis li cas los xij peem, peb ntseeg hais tias Vajtswv yuav tsis tso peb tseg, thiab peb ntseeg hais tias Vajtswv yuav nrog nraim peb nyob. Ces peb muab Vajtswv txoj lus coj los tham, los kawm ua ke, es los sib txhawb zog rau lub sij hawm lub xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj no. Peb nco ntsoov nyob rau ntawm Loos tshooj 1. Hnub no peb yuav kawm txog Vajtswv txoj lus nyob ntawm Loos tshooj 1. Kuv yuav nyeem Loos tshooj 1 nqe 8 thiab nqe 9 ua ntej peb mam li kawm mus ntxiv. Peb sib cog nyeem ua ke. Qhov ib no, kuv tuav Yexus lub npe thov ua kuv tus Vajtswv tsaug, rau qhov nej lub moo muab siab rau ntseeg twb nrov ncha moo lug mus thoob plaws hauv qab ntuj no lawm. Kuv yog ib tug uas niaj hnub rau siab ntseeg, rau siab ntso qhia Vajtswv txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv tus Tub. Vajtswv yeej paub tseeb hais tias kuv niaj hnub nco ntsoov thov Vajtswv pab nej. Kuv thov Vajtswv hais tias yog Vajtswv pom zoo, thov Vajtswv qhib kev rau kuv tuaj xyuas nej ib zaug. Kuv nyeem txog qhov no peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug sij hawm no yog ib lub sij hawm uas sawv daws tau kev nyuaj siab, tau kev txom nyem los ntawm qhov uas cov kab mob no sib kis. Tiam sis Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj tau tsom kwm peb pawg ntseeg, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, tseem noj qab nyob zoo. Peb ntseeg hais tias koj yuav saib xyuas peb mus ntxiv ib xyoo tom ntej no, kom peb sawv daws noj qab nyob zoo thiab sawv daws muaj lub ntsej muag liab tshiab tuaj sib ntsib, tuaj pe hawm koj. Es hnub no thaum peb yuav sib cog kawm koj txoj lus, kom tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob hauv peb lub siab, qhib peb txhua txhia tus txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov. Es peb ua koj tsaug los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, Amees. Thaum sij hawm no peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb tseem yog neeg, peb tseem yog neeg ib yam li txhua leej txhua tus. Txawm yog yuav muaj cov kab mob loj npaum li cas los peb yuav tsis poob siab. Hnub no kuv qhia Vajtswv txoj lus no hais tias peb yuav tsum mob siab ua Vajtswv tes hauj lwm mus tom ntej. Txawm yog tias cov kab mob no yuav loj huam npaum li cas los peb yuav tsis nkees li. Niaj hnub no peb tham txog kev mob siab, mob siab, mob siab ntseeg, kub siab ntseeg, thiab rau siab ntseeg. Mob siab ntseeg ces yog yus tsis tso kev ntseeg tseg li ntag, tsis tso kev ntseeg tseg li. Yus lub siab kub lug rau yus Vajtswv txoj lus, yus lub siab kub lug rau qhov yus tseem mus qhia Vajtswv zaj, yus lub siab kub lug thov Vajtswv pab rau cov ntseeg, cov uas raug mob, cov uas tsis raug mob, cov uas sawv daws noj qab, sawv daws laus lawm lossis cov tseem hluas tawm mus ub mus no, rau siab ntso thov Vajtswv rau cov ntawd. Yus lub siab uas mob siab ntseeg yog qhov yus ua li ntawd, nyeem Vajtswv txoj lus, thov Vajtswv, txhob yog thov rau yus xwb, thov Vajtswv rau yus pawg ntseeg, thov Vajtswv kom peb zam dhau txoj kev mob kev nkeeg no, thiab rau siab ntseeg, rau siab ntso ntseeg. Peb yuav tsis tso Vajtswv tseg hais tias cov kab mob corona no yuav tuaj tawm tsam, yuav tuaj tiv thaiv peb kom tsis pub kom peb tuaj koom ua ke los peb yuav tsis tso kev ntseeg tseg, peb yuav rau siab. Txawm yog peb qhia tsis tau ntawm peb zej peb zos no los peb yuav rau siab qhia mus rau lwm lub teb chaws, muab peb tej nyiaj txiag mus pab lwm lub teb chaws kom sawv daws paub Vajtswv ntxiv. Qhov no yog qhov peb rau siab, peb yuav tsis nkees li na. Nyob ntawm Loos tshooj 1 no, xib hwb Pov Lauj hais, lub sij hawm xib hwb Pov Lauj los qhia txoj moo zoo ntawd mas cov ntseeg tsawg tsawg kawg nkaus li. Cov ntseeg tseem tsawg tsawg, ces lawv ntseeg Tswv Yexus mas tej nom tej tswv los yog cov neeg Yudais los yog lawv cov uas ntseeg Mauxes txoj kev cai los yog cov ntseeg Yudais los cov neeg Yudais ntawd tej thawj ua nruj ua tsiv heev, tsim txom lawv heev. Twb tsis yog uas mloog xib hwb Pov Lauj lawv thiab Petus lawv hais xwb, tiam sis tsim txom lawv heev, ua rau lawv khiav rau ub rau no. Xib hwb Pov Lauj ib tug kiag yog tus uas xub xub tsim txom cov ntseeg hnyav heev thaum ntawd ntag. Tom qab thaum nws hnov Tswv Yexus hu nws, nws mus pem lub nroog Damaxes los yog Damascus, es nws pom Tswv Yexus es nws los ntseeg Tswv Yexus lawm nws mam tig rov qab los qhia Vajtswv txoj lus. Los nws yeej raug kev tsim txom ib yam nkaus li thaum nws tsis tau ntseeg es nws tsim txom cov ntseeg tib yam nkaus li ntawd. Lawv khiav rau ub rau no, lawv khiav nkaum. Lub sij hawm ntawd yog ib lub sij hawm uas tseem nyuaj tshaj peb tam sim no cov uas kab mob corona no los tiv thaiv peb no thiab. Tiam sis lawv tsis tso kev ntseeg tseg. Xib hwb Pov Lauj rau siab ntso mus ua. Xib hwb Pov Lauj khiav txog qhov twg, nws qhia txog qhov ntawd. Nws hais Yexus lub hwj chim rau qhov ntawd. Nws mus qhia txog qhov ntawd hais tias Tswv Yexus yeej tseem nyob tiag tiag, nws pom lawm, nws ntsib lawm, nws paub lawm. Xib hwb Pov Lauj hais tias kuv rau siab ntso mus ua Vajtswv tej hauj lwm, tsis tso tseg li. Hnub ntawd lawv ib txhia qaug zog heev. Txawm yog Petus thiab lawv 11 tus thwj tim ntawd los lawv yeej qaug zog rau qhov raug kev tsim txom heev. Lawv poob siab hais tias zaum no Tswv Yexus raug ntsia saum ntoo khaub lig, Tswv Yexus tuag lawm mas yog li ntawd ntshe peb yuav raug kev txom nyem los yog xyov zoo li cas, tiam sis lawv haj yam muaj zog ntxiv thiab. Lawv haj yam muaj zog ntxiv. Vim li cas hnub no cov kab mob COVID-19 no ua rau cov ntseeg coob heev nyob thoob plaws ntiaj teb no muaj teeb meem, ua rau ib co los tias Vajtswv nyob qhov twg es Vajtswv yuav tsis thaiv nti peb li, es Vajtswv ho tsis thaiv nti peb, yog kab mob no ho tseem yuav kis tau rau peb thiab. Vajtswv txoj lus yeej tsis tau hais tias yog peb tseem yog neeg nyob ntiaj teb no es Vajtswv yuav thaiv nti tej kab mob no. Vajtswv tias nej txoj kev ntseeg na, nej txoj kev ntseeg thaiv nti nej. Nyob Efexus tshooj 6 nqe 16, xib hwb Pov Lauj hais nyob rau nqe 16 tias nej yuav tsum tuav nej kev ntseeg nti nej ib yam li tus tub rog uas nws tuav daim hlau thaiv nti xib xub thiab lub mos txwv uas luag tua tuaj. Nej yuav tsum tuav nej txoj kev ntseeg ntawd thaiv nti nej. Mev hais tias yog cov kab mob no yuav tsum raug los peb tsis ntshai li. Vim li cas peb thiaj tsis ntshai? Rau qhov peb muaj Vajtswv lawm. Yog Vajtswv pom zoo, peb yeej yuav nyob mus. Yog Vajtswv tsis pom zoo, peb nyob ntawm Vajtswv txhais tes. Peb tuav rawv daim hlau no nti peb txhua lub sij hawm. Daim hlau ntawd yog ib daim kev ntseeg xwb, peb txoj kev ntseeg xwb. Ntawm no xib hwb Pov Lauj hais tias yog nej tuav rawv daim hlau ntawd thaiv nti nej lawm ces dab ntxwg nyoog xib xub vos uas luag tua tuaj ntawd yuav tsis raug. Yes, yog peb tiv thaiv dab ntxwg nyoog thiab ces yog peb kev ntseeg, tuav kev ntseeg. Yog peb tiv thaiv cov COVID, cov COVID no ces yog peb yuav tsum nco ntsoov mus qhov twg nqa lub nus looj qhov ntswg txhua txhua lub sij hawm thaum peb tawm. Tsis hais mus ib leeg los mus nkag rau qhov twg, lub no tiv thaiv tau. Nco ntsoov mus qhov twg looj lub no. Yog peb tiv thaiv tub sab, nco ntsoov thaum nej mus hauv tsev kaw qhov rooj, rau camera rau nraum zoov, yog tub sab tuaj kom yus xub pom, lossis tsaus ntuj yuav tsum turn light on rau ntawm qhov rooj kom peb sawv daws tub sab tsis muaj peev xwm tuaj. Qhov no yog peb thaiv tub sab. Cov kwv tij, nyob rau Loos tshooj 1 nqe 8 thiab nqe 9 xib hwb Pov Lauj hais, nyob rau nqe 8 xib hwb Pov Lauj tias, nej lub moo uas ntseeg Yexus twb nto moo lug lawm, nto moo lug mus thoob qhov txhia chaw, lawv hnov tag lawm. Yog li ntawd peb yuav tsis tso kev ntseeg tseg ib zaug li. Peb yuav tuav peb txoj kev ntseeg rau qhov nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, nyob Suav teb, nyob rau Thaib teb, nyob rau Amelikas teb no tag nrho lawv hais tias Hmoob First Baptist Church yeej yog ib lub church muaj zog, yeej yog ib lub church uas siv zog ua Vajtswv hauj lwm, yog ib lub church uas muaj kev ntseeg khov heev, muaj cov coj khov heev, xib hwb txwj laug khov heev lawm. Yog li ntawd peb lub koob lub npe twb nrov mus txog qhov txhia chaw, peb yuav tsis tso kev ntseeg tseg ib zaug li. Yog teeb meem dab tsi tawm tuaj, peb yuav tsis tso tseg li. Qhov no tsis yog xib hwb Neej Mai hais rau nej, tab sis xib hwb Pov Lauj twb xub hais lawm hais tias nej yuav tsum tuav nej lub koob lub npe uas nej ntseeg na, es thoob qhov txhia chaw lawv twb hnov nej lawm na. Ua cas lwm hnub no lawv mus txog no, ua cas lawv tuaj xyuas na tsis pom tag lawm? Ua cas kev txwj laug txawm siv khiav lawm, ua cas xib hwb txawm siv khiav lawm, ua cas cov niam tsev txiv tsev txawm siv khiav lawm, txawm siv tso kev ntseeg tseg lawm? Qhov no peb yuav tsis ua ib zaug, rau qhov peb lub koob lub npe ntseeg Vajtswv twb kho lawm. Me tes yog yuav muaj kab mob li cas los tawm tuaj peb yuav tsis tso peb txoj kev ntseeg tseg ib zaug. Hmoob First Baptist Church will stand. Peb yuav sawv khov kho, peb yuav tsis tso nej tseg. Lub sij hawm no peb sib ntsib tsis tau, tsis ua cas, peb muaj lub xov tooj peb sib hu, peb muaj lub xov tooj peb sib nug, peb sib pab thov Vajtswv tag zog. Nej thov rau xib hwb, thov rau txwj laug, txwj laug thov rau nej txhua txhia tus, kom peb sawv daws zam dhau. Qhov no yog qhov uas peb ua tsis paub tso tseg. Puas tsim nyog peb cia li txias txias lawm? Kuv mus ntsib, muaj lwm pab lwm pawg uas lawv cov member lawv tuaj ntsib kuv, lawv hais tias, xib hwb, nej pawg ntseeg puas tseem mus pe hawm Vajtswv thiab? Kuv tias, o, peb mus thiab, peb kuj tsis mus coob, luag tsis pub tuaj coob ces peb sib faib, ib hnub no tuaj ib co, ib hnub tuaj ib co, peb sib faib, peb yeej tuaj mus pe hawm Vajtswv thiab. O, cas nej ho ua tau mas? Peb pawg ntseeg mas tam sim no mas txias heev li los ho. Txias li cas? Nej kev ntseeg twb nyob ntawm nej ne. O, ces peb tsis mus pe hawm Vajtswv li ces peb txias txias li lawm, peb tsis tuaj sib ntsib li lawm tiag. Puas tsim nyog peb tso kev ntseeg tseg? No. Puas tsim nyog peb poob kev ntseeg los ntawm cov COVID-19 xwb? No. Peb tsis tsim nyog tso li. Cov COVID-19 no yog ib co uas dab ntxwg nyoog siv los sim seb leej twg ntseeg leej twg tsis ntseeg xwb. Me hais tias yog cov COVID-19 no yuav raug tus twg los peb yeej tsis tso tseg, tsis tso tseg ib zaug li. Cov me kwv tij, cov nkauj cov muam, peb ib tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj, leej twg los yeej ntshai cov no, cov no yog ib co kab mob. Peb tsis paub hais tias yog ntuj tsim los, ntuj tsim no mas yog nws raws huab raws cua los lossis yog tib neeg tsim los tham laib tib neeg los yog tua tib neeg, peb tsis paub, tiam sis peb txhua tus yuav tsum zam. Peb zam li cas? Nco ntsoov txhob mus nrog cov neeg coob coob ua ke, nco ntsoov txhob mus ua party, nco ntsoov tsis txhob mus tej qhov neeg coob coob, mus qhov twg npog qhov ncauj, thaiv yus tus kheej kom zoo thaum thiaj zoo tau. Yog yus ua li no, yuav pab tau yus, yuav tsis muaj teeb meem rau yus. Nyob rau nqe 19, txiv Pov Lauj hais ntxiv, rau siab ntso qhia txoj moo zoo. Nej yuav tsum rau siab ntso qhia txoj moo zoo. Thiab txiv Pov Lauj hais ntxiv hais tias kom nej nco ntsoov tias kuv niaj hnub thov Vajtswv pab nej. Yog li ntawd peb pawg ntseeg yuav tsum niaj hnub thov Vajtswv sib pab tag zog kom peb zam dhau. Peb pawg ntseeg tsis yog sawv daws yuav tsis raug, muaj ntau yim raug, tab sis Vajtswv twb pab, Vajtswv twb coj peb sawv daws ok. Yog li ntawd peb ua Vajtswv tsaug, praise God, ua Vajtswv tsaug. Qhov uas peb tuaj koom tsis tau ke, tiam sis peb thov Vajtswv sib pab no yog ib qho pab peb kawg nkaus li. Pab peb kom peb sawv daws no noj qab nyob zoo. Yog qhov thib peb, xib hwb Pov Lauj hais ib qho ntxiv hais tias, yog nej yuav tsum thov Vajtswv pab kuv thiab es kom kuv muaj sij hawm tuaj ntsib nej. Nyob rau tib nqe ntawm nqe 19, nej yuav tsum thov Vajtswv es kom kuv muaj sij hawm rov qab tuaj ntsib nej dua. Zaum no yog peb hauj lwm. Niaj hnub no peb nyias nkaum nyias, nyias nyob nyias hauv vaj hauv tsev no, nom tswv los tsis pub peb tuaj sib ntsib, peb los tuaj sib ntsib tsis tau, peb nyias nyob, tiam sis peb thov Vajtswv kom ib hnub twg cov kab mob no yuav yaj yuav xam mus, Vajtswv yuav muab tshem du lug mus, peb koj thiab kuv peb yuav rov qab tuaj sib ntsib. Peb yuav tuaj siab, peb los yog tuaj qhia hais tias peb nyob hauv tsev no ntev npaum li no, peb ua tau dab tsi, peb xav li cas, peb nyeem Vajtswv txoj lus pes tsawg zaus, peb thov Vajtswv pes tsawg zaus, peb ua Vajtswv tsaug hnub peb sawv daws rov qab tuaj celebrate. Muaj ib hnub twg peb yuav rov qab tuaj celebrate ua ke zoo siab, mas peb tsis poob kev ntseeg. Peb tsis tsaug zog, peb tsis swb li, peb yuav ua Vajtswv tes dej tej num mus li. Kuv ua Vajtswv tsaug uas kev txwj laug Nplooj tseem pheej tawm los qhia nyob hauv Zoom es sawv daws tuaj mus koom, txeb tej tsis muaj coob tus tuaj koom lawm, ok, tiam sis tseem ua Vajtswv tes hauj lwm tag zog. Vajtswv tseem pub kom muaj sij hawm mus ua Vajtswv tej hauj lwm li no. Tsis tas li peb tseem muaj qhov uas nyob rau hauv YouTube no tso tawm rau sawv daws pom tseeb hais tias peb pawg ntseeg tseem muaj qhia Vajtswv txoj lus. Peb yuav tsis cia cov kab mob no thaib nti peb, tsis pub peb ua Vajtswv tej hauj lwm. Cov kwv tij, cov niam tsev txiv tsev, peb yuav tsis ntshai, peb yuav tsis ntshai, peb yuav nyob nrog nraim Vajtswv. Hnub no peb yuav thov Vajtswv rau lub xyoo laus tag, lub xyoo tshiab tawm tuaj. Peb yuav ua ib qho kev cai nco txog ib xyoos dhau los es Vajtswv tsom kwm peb, tus raug raug kab mob lawm los zoo, tus tsis raug los peb sawv daws noj qab nyob zoo. Qhov no yog ib qho. Nyob rau Yauhas tshooj 5 nqe 24 txog 28 Tswv Yexus hais, Tswv Yexus hais nyob rau nqe 24 hais tias, tus uas mloog kuv lus thiab ntseeg kuv, ntseeg tus uas kuv Txiv txib los, tus ntawd yuav muaj txoj sia ntev ib txhis. Nco ntsoov, Tswv Yexus hais kiag hais tias tus uas ntseeg tus uas Vajtswv txib los, ces tus ntawd yuav muaj txoj sia mus ib txhis. Txoj sia ntawd yog dab tsi? Muaj ib txhia nyob tom tej nyob qhov txhia qhov chaw, coob tus xib hwb, coob tus kev txwj laug, coob tus uas ntseeg tau raug kab mob thiab tau tso ntiaj teb no tseg. Sawv daws xav tias, o, yog raug cov kab mob no tso ntiaj teb tseg ces yog swb lawm. No, tsis tau swb. Tau ob peb xyoos dhau los, Colonel Tub Hwm tuaj, kuv coj nws los sawv ntawm no. Colonel Tub Hwm thiab Colonel Vaj Ntxawg, lawv tuaj coj nws los sawv ntawm no, lawv los hais ob peb lo lus ntawm no. Lub hli dhau los lawm xwb, cov kab mob no raug Colonel Tub Hwm nws mus lawm. Kuv hu xov tooj mus nrog uas Colonel Vaj Ntxawg tham, kuv tias peb tu siab heev uas ib tug neeg tseem ceeb no tau tso peb tseg. Colonel Vaj Ntxawg hais li cas? Nws tias txhob tu siab, yog nws lub sij hawm lawm nws thiaj tsis zam, thiaj zam dab tsi dhau. Yog tsis tau txog yus lub sij hawm mas zam dhau xwb. Es nws mus lawm los peb tuav peb kev ntseeg kom khov kho, ces peb yeej sib ntsib nyob hauv ntiaj teb no. Yog los xob qhau xwb na, los nyob ib ntus xwb na, los li los ua qhua xwb na, txhob nyuaj siab. Nkawd yog txiv ntxawm, Tub Hwm yog tub, yog yawg tej laug tus tub, ho Colonel Vaj Ntxawg yog tus txiv ntxawm. Nws hais li ntawd, yus tseem tu siab tshaj, yus tseem nyuaj siab tshaj, yus tseem xav tias khuv xim tus ntawd tshaj, tab sis koj hu mus nrog nws tham, nws tias txhob tu siab. Peb los nyob txij li cas los mas txog qhov ntawd yeej muaj yam uas coj peb mus li na. Es tsis yog ib hnub los yog ib hnub, tab sis tuav peb kev ntseeg khov kho. Nws tseem hais li ntawd rau kuv lawm, tias tuav peb kev ntseeg khov kho. Cov kab mob no yog kab mob, tiam sis yog tsis tau txog peb sij hawm tsis los ntawm peb lawm na. Los txog los yeej yuav tsis coj peb mus li na. Es tuav peb kev ntseeg khov kho. Nyob nqe 25 xwb, Yauhas tshooj 5 thiab, Tswv Yexus hais li cas? Yauhas tshooj 5 nqe 25, cov neeg uas tuag lawm yuav hnov Vajtswv lub suab, Vajtswv tus tub lub suab hu tias, cov uas twb tuag lawm, txawm yog xib hwb, txawm yog txwj laug, txawm yog cov ntseeg xwb los yog tuag lawm los xij peem, tab sis hnub Tswv Yexus rov qab los ntawd sawv daws yuav hnov Vajtswv lub suab hu. es txhob nyuaj siab. Thaum Vajtswv los hu lawv sawv daws yuav hnov, tiam sis yog tus neeg ntseeg yuav ciaj rov qab los, yuav sawv rov qab los. Lub cev tuag lawm, tus ntsuj plig mus nrog Vajtswv nyob lawm, tiam sis hnub Vajtswv los hu, lub cev yuav sawv rov qab los. Nyob rau nqe 26, leej txiv tsa leej tub ua lub hauv paus txoj sia. Tus uas ntseeg lub hauv paus txoj sia, tus ntawd txawm tuag los yeej muaj sia. Vajtswv twb tsa Tswv Yexus sawv muaj sia, nws yog lub hauv paus uas muaj sia. Peb cov no yog leej twg tsis muaj Tswv Yexus, ces yog hnub twg txoj sia tu ces mus tsis muaj sia na. Tab sis tus twg yog nws muaj Tswv Yexus, nws muaj txoj sia lawm, me sab nqaij tawv no txawm yuav dua mus los peb yeej muaj txoj sia mus ib txhis, tsis poob siab. Guarantee sawv daws ntag tias Vajtswv yeej hais meej hais tseeb, Tswv Yexus hais meej hais tseeb. Nyob rau nqe 28 Tswv Yexus hais ib ntxiv hais tias twb yuav txog lub sij hawm cov neeg uas tuag lawm hnov Vajtswv lub suab hu lawm, twb yuav txog sij hawm. Peb tsis paub hais tias tam sim no txog sij hawm lawm los tsis tau. Nyob hauv Milwaukee no lawv muaj cuaj tug nun, cov Catholic nun, es lawv tu cov neeg mob, lawv muaj cuaj tug nun tau raug cov kab mob COVID tuag. Tus txiv plig lawv hais kuv mloog na, txiv plig lawv hais txiv plig hais tias yog sij hawm, yog sij hawm lawm nej txhob ntshai, txhob poob siab. Txawm yog lawv tuag sab nqaij sab tawv no los lawv yeej tseem muaj txoj sia ntawm Vajtswv lawm, txhob ntshai, txhob nyuaj siab, txhob poob kev ntseeg li. Hnub no peb kawm los txog qhov no. Lub xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj kuv muaj ib nqe Vajtswv, ib nqe lus rau nej. Es cov nyob ntawm no los nej hnov, ho cov nyob tom vaj tom tsev los nej hnov, cov nyob thoob qab ntuj no nyob rau Nplog teb Thaib teb nyob qhov twg xij peem, yog nej hnov lo lus no nco ntsoov mus nyeem, es mus khaws lo lus no nyeem txhua hnub, khaws cia rau hauv yus lub siab ntag. It's a memory verse or chapter, First John chapter 5, verse 12. Nyob rau 1 Yauhas tshooj 5 nqe 12. Nco ntsoov mus tsev mus qhib nyeem, nyeem txhua hnub los tau. Nyeem khaws cia rau hauv yus lub siab txhua hnub li ntag. Hais tias xib hwb thaum ntawd xib hwb hais li no mas kuv yuav tsum khaws nqe Vaj Lug Kub no ntag, li yog nqe lus no kom tseg ntag. Nws hais li cas? Tus uas nrog Vajtswv tus Tub koom ib txoj sia, tus ntawd yuav muaj sia. Tus uas nrog Tswv Yexus koom ib txoj sia lawm, thaum peb tseem nyob no los peb yeej muaj sia lawm, tsuas yog peb tseem tsis tau mus xwb. Tab sis txawm ho yog peb tso lub ntiaj teb no tseg los peb yeej yuav muaj sia ntag. Tswv Yexus sawv los lawm tseeb kawg. Kom nco ntsoov nqe no thiaj tuav peb kev ntseeg os, tuav peb kev ntseeg kom peb tsis txhob poob kev ntseeg os. Yog tsis li ntawd mob, raug mob lawm ces ntshai heev ces poob kev ntseeg lawm lauj. Ua li koj puas muaj Vajtswv? Ua li koj puas muaj Tswv Yexus nrog hauv koj lub siab? Koj tseem muaj Tswv Yexus nyob hauv koj lub siab ces txawm yog raug los tsis ntshai li ntag, tsis nyuaj siab li ntag. Hnub no faj lo lus no rau nej coj mus nyeem, coj mus khaws tseg, tuav koj txoj kev ntseeg kom khov kho. Kuv ntseeg hais tias tsis ntev no tag kis nees kis no los yog lub xyoo tshiab no tawm tuaj, tej nom tej tswv lawv twb mus ua tau cov tshuaj los mus kho cov kab mob los tiv thaiv cov kab mob no lawm. Yog hais tias hnub twg tuaj txog peb sawv daws mus tshoj mus hno cov tshuaj ntawd tas, sawv daws yuav ok. Txawm yog li cas los peb yuav tsum tuav Vajtswv txoj lus no kom tseeb nyob hauv peb lub siab no tsis pub poob li ntag, tsis nkees li, tsis tsaug zog li, tsis swb li. Tuav Vajtswv txoj lus no kom mus txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los hu. Peb tseem nyob li no los peb yuav hnov Vajtswv lub suab hu, ho cov twb ho mus ua ntej lawm los yuav hnov Vajtswv lub suab hu. Yog li ntawd, qhov no qhov tseem ceeb heev. Peb rau siab ua peb lub neej ntseeg, tuav rawv daim hlau npog yus hauv siab kom dab Ntxwg Nyoog txhib xub vom no tua tuaj txhob raug yus xwb. Qhov no yog qhov yus kev ntseeg. Muab lo lus no faj rau peb pawg ntseeg, faj rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, cov nyob thoob plaws Amelikas teb, cov nyob rau lwm lub teb chaws, los peb tuav peb txoj kev ntseeg. Xyoo tas no kuv mus rau Thaib teb, kuv mus ntsib ob tug phooj ywg nyob Thaib teb, yog cov neeg ntseeg Vajtswv uas kub siab ntseeg heev, niaj hnub no lawv yeej tsis tso kev ntseeg tseg. Kuv mus ntsib lawv muaj peb plaub tug xib fwb tuaj Viaj Nam tuaj, peb sib ntsib nyob Thaib teb. Tam sim no lawv mus nyob rau Viaj Nam no lawv tseem niaj hnub caij lauv cav mus pem toj roob hauv pes tsis tso tseg. Hnub no peb thov txhawb sawv daws zog, kom sawv daws noj qab nyob zoo, lub xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj, yam phem yam tsis zoo, kev mob kev nkeeg kom tuag nrog lub xyoo laus mus. Lub xyoo tshiab no tawm tuaj, kom yam tshiab los peb tau yuav, kav tshiab peb tau noj, yam zoo kom yog peb tug, txoj sia ntev dhawv yog peb li nrog peb nyob. Peb sawv daws sawv ntsug, kuv yuav thov Vajtswv rau lub xyoo tshiab kom peb noj qab nyob zoo, kom peb tsis muaj kev mob kev nkeeg, tsis muaj yam los cuam tshuam peb txoj kev ntseeg, kom peb tuav rawv peb txoj kev ntseeg mus txog hnub uas peb tau ntsib peb tus Vajtswv tim ntsej tim muag. Hnub ntawd thiaj li yog tag peb txoj kev ntseeg hauv ntiaj teb no. Peb koom siab thiab peb thov Vajtswv ua ke. Peb tus Vajtswv, hnub no yog ib hnub tseem ceeb, yog koj hnub, yog hnub uas peb sawv daws tuaj pe hawm koj, txawm yog peb tuaj hauv no tsis coob vim qhov muaj cov kab mob no thaiv kev, peb tuaj tsis coob. Tiam sis peb muaj cov nyob tom vaj tom tsev tseem saib ntsoov, ntsia ntsoov, mloog ntsoov koj txoj lus, khaws ntsoov koj txoj lus rau lub siab. Hnub no kuv thov koj tus Tswv uas yog Vajtswv, thiab koj tus Tub Tswv Yexus uas twb yeej txoj kev tuag lawm sawv rov qab los lawm lub npe, rhuav tshem cov kab mob, rhuav tshem dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim, rhuav tshem kev phem kev qias hauv lub ntiaj teb no yam thaiv peb txoj kev. Koj yog tus Tswv, koj ua lub teeb ci rau peb, koj yuav tiv thaiv peb, koj yuav saib xyuas peb, koj yuav tswj hwm peb lub siab lub ntsws, koj yuav pab peb thaum peb thov koj, koj yuav hwj xwm peb thaum peb taug kev, peb mus lwm txoj kev twg, koj yog tus tiv thaiv peb. Koj saib xyuas peb thiab foom koob hmoov rau lub xyoo tshiab, kom peb muaj dej muaj num ua, muaj pluas noj pluas haus nplua mias, tej tub tej ki tau mus kawm ntaub kawm ntawv, tsis muaj kab mob kev nkeeg twg yuav los kis tau. Es Vajtswv, peb ua koj tsaug. Thov koj qhib rooj ntug nchuav koob nchuav hmoov los, kom ua tsawg tau ntau, kom tau noj tau haus. Koj saib xyuas peb cov neeg laus muaj ob peb tug coob nyob hauv peb pawg ntseeg no. Cov neeg laus no laus lawm, nqaij tawv los tsis muaj zog lawm. Koj saib xyuas cov neeg laus no, lawv tseem yog peb niam peb txiv. Thov koj hlub cov no, koj saib xyuas cov no, thaiv nti cov no. Es Vajtswv, peb thov koj pab rau lub teb chaws Amelikas no, kom tej nom tej tswv sib haum xeeb sib raug zoo, tej nom tej tswv yuav nrhiav cov tshuaj no tuaj pab, tuaj cawm, kom laj mej pej xeem neeg nyob teb chaws no kom sawv daws dim ntawm txoj kev ploj kev tuag los ntawm cov COVID 19 no. Vajtswv, tshuav koj ib leeg xwb, tej nom tej tswv los yeej pab tsis tau. Tshuav koj ib leeg, koj ib leeg xwb yuav yog tus tau koob meej, koj ib leeg xwb yog tus tsim nyog sawv daws qhuas. Thov koj foom koob hmoov rau peb pawg ntseeg hnub no, cov tuaj hauv no, cov nyob tom vaj tom tsev, thiab ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj, kom nej sawv daws noj qab nyob zoo ib yam nkaus. Es kuv Taij thov ib puas yam tsav no los ntawm peb tus Tswv Yexus, tus uas yeej txoj kev tuag lawm lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua txhia tus kom noj qab nyob zoo, peb yuav sau sib ntsib ua Vajtswv tej dej tej num mus ntxiv. Amees.